Ano mokol simi tangna sledi. Maidul dosani bari hano tongpaldi. Bwsarokni thinango ta paldi. Yaksi yagrani boyano ta kiridi. Bubagrano khabai poito khlaidi. Jesi phano kasudi, kasudi, kasudi. Jesi phano kebengdi, kebengdi. Hambai. Chwng saiman tongo Tipra Motha, Tiprasani sarthe, Tiprasani interest no twi samung khlai tongo. Ani takhukrok tini pas family, 16 voter, borok tini chini Tipra Mothani nukhungo happaikha. Bubagrani thansani manwino hamjagwi. Jehetu Bubagra Tiprasani bagwi samung khlai tongmani, borok kisa leri phano wngkha, tobo bujikha. So borokno chwng belai kheno khabai khukbai lamsogo chini Tipra Mothao. Tei borokni jekunu problems wngkha hwnkhe, jehetu chwng ek family tabuk, bipod apod jekunu somoyo chwng borok bai tongnani, borok bo chwng bai tongnani ongikar boddo. Belai kheno bwkha tongthogo hai se. Tamni bagwi hinmale Bubagrano thansa, o thansa o teibo masa musu karjak tongmani phai tongkhe to automatically abo tongthokmani khobor hai se. Hambai. Chini kwpal durbhagyo kho jaga se do. Bikas hai borokno chwng montri mamani. Abo bo Tiprasa hamkrai montri. Bo tam saya tongkha. Tam saya tongkha naidi. Ha dophani bagwi samung khainaino hwnkhe tok bukur khuktwi khukno. Bubagrano bo aswk chini bagwi samung khlai tongo, aphuru bo oswikar khlai. Hwnkhe bini o mungsa kok saya kwrwi kha bo hai se. ADC ni kormocharini beton kasukha. Abo bo saukha, bo nijin sao. Ha? Bini Agartala, ari Agartala sohorno karwi o Delhi rogo flat paikha. Abo bo nijino social media kabui yaphu saukha. Hwnkhe EVM machine bo tabuk joto vote rwkha hwnkhe no bini ang se thana abo bon saukha. Waisa bo saukha tamo airport o BJP jodi hapang khakha hwnkhe se o jagani dabi dawa rok nini 125th amendment bill rok akorok manna. Mane bini kokni kunu sari gama kwrwi abo je jati kok sao kaje chwng bini kokno hwnkhe o kokni bising kak hwnwi hiya diba, kak hwnwi se chwng uansukya hai se. Norok as a person, media personnel, norok boni interview nadi, nini o incident, ha, bini Delhi ni kagoj phunukmani waisa nukbai kha social media o, social media nangbo nugo. Abo tok bukur khukna hinmani, ADC ni kormochari ni beton kasumani, EVM machine o joto vote rwkhe BJP thana hwnmani, tarpore BJP hapang khakai simi se central government dabi dawa rwnani hwnma rokno buthup khai twlangwi bono swngwi naisidi. Bini o akol kwrwi kokrokni jobab chwng rimaliya. Hai se, hambai. Ni Pegojala palao othoba hatigo chwng tini ekta duita bisi twi ekta soba khaimani. Bobo bisi, sir? Gathering chini Mohanpur bai tei Pegojala. O jaga chini oro pas family ni 16 voter chini oro join khaikha. Chini Ratanpur, chini Berjo parani borok oro join khaikha. Maharaj no hamjagwi tini Bubagrano thansano hamjagwi borok join khaikha. Chini borok wngjak Gita Debbarma no jekhebano kwplai khainai. Agini side tei kwbangma vote pass khainai Maharaj ni kokno khwnaino borok phaikha, chwng bono lamsokha. Abono teibo kisa tongkho tei koidin pore. Tei kisa kotor joining manai, tei kisa kotor joining wngnai, o jaga no nuknai. Election age teibo omo hai khe kotor joining wngwi tongo. Tini Maharaj ni hamjakmungno phai jotono turi turi phai tongo teibo phainai. Hambai. Aniya, party sarti hwnwi thwngnaniya, chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwi rokni thinangni bagwi, chini sinimungno narwkna bagwi. Hinwi tai khoroknwi khoroktham norok phai sok bai kisa. Kasudi, kasudi, Agartala Joynagar. Bebak kebengmungno swbai Bubagrale. Phai phinai.